Selamat siang Teh. Siang Teh. Perkenalkan, saya Rosi sebagai TTK yang bekerja di apotek hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Ini saya mau beli obat Teh. Untuk siapa ya Teh? Untuk saya sendiri. Umur Tetehnya berapa tahun? Saya 23 tahun Teh. Baik Teh. Gejala yang sedang Teteh rasakan saat ini apa dan sudah berapa lama Teh? Ini saya Teh batuk Teh udah 4 hari. Awalnya Teh saya itu makan pedas sama gorengan. Terus ini Teh tenggorokannya Teh gatal sama kering. Terus batuknya tuh ada berdahak. Baik Teh kalau begitu. Sebelumnya apakah Teteh sudah mengkonsumsi obat? Belum Teh. Apakah Teteh ada alergi obat? Tidak ada. Tetehnya sedang mengkonsumsi obat lain atau sedang mengandung atau menyusui? Tidak Teh. Baik kalau begitu Teh, saya akan siapkan dulu untuk obatnya ya Teh, mohon ditunggu. Baik Teh. Teteh maaf menunggu ya. Ini untuk obatnya, total harganya Rp6.000. Teteh bisa menebusnya di kasir. Mohon maaf Teh, apakah boleh saya minta waktunya sebentar untuk menjelaskan bagaimana cara penggunaan obat ini? Boleh Teh. Ya Teteh, ini obatnya saya sarankan guaifenesin untuk meredakan dahaknya, diminum 3 kali sehari sesudah makan atau setiap 8 jam sekali ya Teh, seperti itu. Jika selama 7 hari gejalanya tidak sembuh, Teteh bisa konsul ke dokter atau ke klinik terdekat ya Teh, seperti itu. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Ini Teh apakah ada efek sampingnya enggak? Ada Teh, obat ini bisa menyebabkan mual, muntah, sakit kepala, dan juga mengantuk. Jika Teteh mengkonsumsi obat ini, sebaiknya jangan saat berkendara atau berpergian ya Teh, seperti itu. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak Teh, udah cukup. Baik, sebelumnya apakah di rumah Teteh ada kotak obat? Ada Teh. Ini bisa disimpan di kotak obat ya Teh, jangan sampai terkena paparan sinar matahari. Apakah informasi yang saya berikan sudah jelas Teh? Sudah Teh, jelas. Ya, apakah Teteh bisa mengulangi informasi yang saya berikan terkait penggunaan cara obat ini? Iya Teh, jadi obat ini diminum 3 kali 1 hari sesudah makan. Dan jangan dikonsumsi pada saat berpergian dan harus disimpan di kotak obat. Kalau setelah 7 hari tidak ada membaik, konsul aja ke dokter atau klinik terdekat, begitu Teh? Iya betul Teh. Ini untuk obatnya, jangan lupa ditebus di kasir ya Teh. Semoga lekas sembuh. Amin, terima kasih Teh. Sama-sama.